Selamat datang, ya. Selamat datang, ya. Ngomong betah ni, Kak. Ndak. Oh. Ndak, eh, ndak. Tolong datang, suratan di kanduang badan, matoari. Dibantu, dibantu, bareng-bareng. Ya, dibantu. Inilah kakakku, senior kami. Dah salam kakak tadi. Lain. Lain. Kalau itu, lepes ya. Enjoy kan? Tapi beko lah pada kayu, motor tak manarimo, pulang bensin tak baisi. Kacau tu. Itu paspor tu. Kak, lihat, Kak. Uda sayang, tolong dangakan suratan di kanduang badan. Makan dulu. Matohari nan denai hadang. Sayang.